2 menit rasa.哦，这个不用洗哦，你等一下，麻烦你这个三尾四尾混把它分起来，不用洗的哦，这是。好，这个，嗯，等一下，我这个不要了啦。好。
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya ya. Hari ini saya mau makan apa ya? Ini apa ya? Kangkung tumis kangkung terasi, bacem, telur dulu sama tahu. Jangan lupa teh manis. Mari makan. Yuk, ya, yuk. Udah cuci tangan ya nak. Siapa yang mau, siapa yang asal. Seger. Allah. Dia. Ya Allah, Gusti, gimana aku? Maka sih kerjawan ya kalau mengkene. Yuk. Mari makan. Semakin ya. Kita coba ya. Ini saya masak sendiri. Ini bacem telur 7. Enak. Segoro sapa sing liyane. Ku dewe. Ya segoro. Apa sing liyane? Sudah urip. Simak. Enak tenan bacemnya. Bumbunya terasa. Kakak mau?
banget dengan angin bacemnya endol dol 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 dol. Biasa kan, maaf. Namanya orang perantau lumayan buat ntar sore. Terima kasih sudah menonton video saya dari awal sampai akhir. Jangan lupa like, subscribe, komen, dan share ya. Terima kasih, sampai ketemu di video saya berikutnya.